Deuxième partie, dosage d'une solution aqueuse d'ammoniac par une solution aqueuse d'acide chlorhydrique. يعني غنديرو معايرة محلول الأمونياك بواسطة محلول حمض الكلوريد. On se propose d'étudier dans cette deuxième partie de l'exercice le dosage d'une solution aqueuse d'ammoniac NH3. يعني بغينا نديرو ال dosage، نديرو المعايرة ديال هاد الأمونياك، يعني نقلبو على التركيز ديال هاد المحلول ديال الأمونياك NH3 contenu dans un détergent، يعني اللي كيكون في واحد المعقم par exemple par une solution aqueuse d'acide chlorhydrique، يعني بواسطة محلول حمض كلوريدريك. يعني هنايا هاد المحلول الأمونياك غادي يكون في الكأس، ومحلول حمض كلوريدريك غادي هو اللي يكون في السحاحة في la burette graduée. Le détergent est concentré pour être titré. Donc غادي قال لك هاد détergent راه مركز، donc باش انه يدوزا شنو غادي نديرو؟ Pour cela on prend un volume de ce détergent، غادي ناخذ واحد le volume هذا المعقم هذا، on le dilue 100 مرة، donc غادي نخفوه 100 مرة، c'est-à-dire التركيز ديالو، التركيز ديال المحلول الجديد كيساوي التركيز ديال القديم على 100. صافي. Donc التركيز ديال الجديد هذا محلول S1 سميوه C1 par exemple ولا CA، ولا هو ال C ديال القديم ديال le détergent CD sur 100. Toutes les mesures sont effectuées à 25 degrés C, donc le produit ionique 2. نكملو هنايا. On dose un volume VB égal à 20 ml de la solution S1, يعني هاد VB la solution S1, en suivant les variations de pH du mélange réactionnel en fonction du volume VA versé d'une solution aqueuse d'acide chlorhydrique H3 plus Cl-. Donc غادي نديرو هذاك le volume VB في واحد الكاس، ونديرو محلول حمض كلوريدريك في السحاحه في la burette graduée. La concentration ديال H3 plus Cl- ديال l'acide chlorhydrique هي CA2 10 2. ونبقاو نفيرسيو le volume VA chaque fois on ajoute. Pour chaque ajout on mesure la valeur de pH، يعني غادي نبقاو نقيسو la valeur de pH بالنسبة للحجم المضاف. Donc في l'instant zéro ال pH ديال la solution هي هادي ديال الامونياك. Donc pH ديال الامونياك في l'instant، يعني قبل ما نزيدو كاع H3 plus محلول حمض كلوريدريك، ها la valeur de pH. يعني هاد ال pH هو ال pH ديال la solution تاع الامونياك اللي رحنا باغيين نديرو ليها ال dosage. Donc le suivi pH métrique de la transformation a permis d'obtenir la courbe 1 de la figure 2. Par ailleurs, un logiciel adapté a permis d'obtenir les courbes 2 et 3 représentant les variations de la concentration de l'espèce acide et de l'espèce basique du couple NH4 plus NH3 en fonction du volume VA. Donc, on a jugé les figures, la figure 2 et la figure 3. La figure 3 est. Donc, la question là, écrire l'équation chimique modélisant la réaction du dosage. Donc, déterminer graphiquement le volume VAE de la solution d'acide chlorhydrique versée à l'équivalence. Montrer que la concentration molaire CD en ammoniac apportée du détergent concentré est CD égale à 1 mol litre moins. Donc, je vois les trois premières questions. Donc, deuxième partie, la première question, معادلة تفاعل l'équation de la réaction. Donc, عندك le couple اللي عندك هو NH4 plus NH3، هذا هو le réactif، حيت عندك c'est l'ammoniac، ammoniac هو هذا. Deuxième couple H3 plus H2، علاش غادي نديرو le dosage ب l'acide chlorhydrique، c'est-à-dire H3 plus l'acide H2O la base conjuguée ديالو. Donc la réaction غادي دار بين l'acide و la base. Donc بين l'acide و la base. Donc NH3 اللي هي la base plus H3 plus اللي هو l'acide. Réaction totale تفاعل كلي. هنا NH4 plus plus H2O. Donc هذه la réaction du dosage. Deuxième question، من خلال المنحنى donc la courbe اللي عندنا في les données غادي نلقاو la valeur ديال سميتو ديال pA ديال VA ديال VAE ديال le volume ajouté à l'équivalence. Donc هو هذا هنايا ديال la partie هنا، هاد la partie هنايا. Donc on projette بلا ما يكونوا عندنا كاع سميتو بلا ما يكونوا عندنا les tangentes. Donc الا بغينا غير le volume، donc هو هذا هاد la valeur هادي هي 10، donc 10 millilitres. Donc la troisième question, à l'équivalence. ملي كنديرو un dosage, on cherche l'équivalence. À l'équivalence, CAVAE, هذا ajouté à l'équivalence, égale à CB fois VB اللي كان عندنا في le bécher, c'est-à-dire CB égale à CA VAE sur VB. On remplace, on trouve que CB égale à 10 moins 2 mol litre moins 1. هاد CB, c'est la concentration de la solution S1 diluée. ولكن هو بغا ديال CD, ديال le détergent. Donc puisque هذا المحلول هذا تخفف 100 مرة، يعني dilution 100 fois, donc CD égale à 100 fois CB. يعني CB هي CD على 100. Donc CD égale à 100 fois CB تعطينا 1 mol litre moins 1. C'est la question 3. Donc on passe la question 4. Pour la solution S1 dosée précédemment, 4.1, écrire l'équation de la réaction de l'ammoniac avec l'eau. غادي نكتبوا معادلة التفاعل ديال الامونياك مع الماء. Donc l'ammoniac NH3, l'acide ديالو هو NH4+, هذا هو le couple الاول، مع الماء NH3 ammoniac. La base غادي يتفاعل مع الماء comme étant un acide. Donc NH3 يعني حمض. Donc la base ديالو هي HO-. الا كان الماء حمض la base ديالو هي HO-. Donc NH3 هذا NH3 هو le réactif. Ammoniac, il va réagir مع l'eau H2O غادي يعطيك NH4+ plus HO- suivant une réaction limite. Donc تفاعل محدود. علاش محدود؟ Une fois تسمع ال pKa، une fois تسمع باللي غادي يطلبوا منك تجبد pKa، يعني هاد le couple عنده un pKa ديالو، عرف باللي هاد la base c'est une base faible. Question 4.2. Question 4.2, déterminer en cédant de la courbe 1 le pH de la solution S1. Donc la courbe 1 elle est forte. بغينا le pH de la solution S1. قلنا le pH de la solution S1 هو le pH قبل ما نزيدو le volume VA ajouté de l'acide chlorhydrique. يعني قبل ما نزيدو حتى شي حاجه في l'instant 0 lorsqu'on a mesuré le pH لقينا هاد la valeur. هاد la valeur s'il vous plaît هنا 2 على 10 تعطيك 0.2. الا وصلنا هنا 2 4 6 8 10. Donc 10.2 4.6. Donc le pH de la solution. Donc هو 10.6. Donc هاد la solution S1 le pH ديالها الله يخليكم عقلوا على هاد la courbe هادي. هاد la courbe دابا l'élève كيعرف يجبد منها غير pH VA à l'équivalence, le volume ajouté à l'équivalence و pH à l'équivalence. هاد la courbe تقدر تجبد منها بزاف د الحوايج، مثلا pH de la solution avant le commencement تاع le dosage, c'est-à-dire le pH de la solution اللي غادي نديرو لها ال dosage. Donc راه نقدروا نعرفوه من هنا. Donc 10.6. La troisième question 4.3 donc déterminer par calcul, ماشي بلا courbe, par calcul les concentrations molaires NH3 NH4+ dans la solution S1. شنو هي la solution S1؟ La solution S1 هي اللي درنا فيها l'ammoniac مع الماء. ايوا كتبنا واحد la réaction فيها l'ammoniac مع الماء وشوفنا شحال les concentrations من هناياش من tableau d'avancement. علاش؟ Parce que قلنا من تبغي تقلب على شي concentration قلبنا على la quantité de matière. Donc ها حنا كتبنا la réaction في tableau d'avancement NH3 plus H2O تعطيك NH4 plus HO-. هادي سميتها N0 normalement déjà noté N0 normalement نسميها N prime 0 ولا N1 ولا CB fois VB. Donc هادي N0 moins X, N0 moins X final, l'eau en excès 0 0 هنا X X X final. Donc بغينا la concentration ديال NH4+. شنو هي la concentration ديال NH4+؟ D'après le tableau d'avancement, c'est X final sur V. هي من هنا la quantité de matière ديال NH4+ c'est X final. Donc la concentration c'est X final sur V. De même, la concentration de HO-, c'est-à-dire la quantité de matière ديال HO- et X final sur V. C'est-à-dire que les deux concentrations sont égaux. Donc, HO- égale NH4+ égale X final sur B, sur VB. Et HO- égale à quoi? KE sur H3O+, produit ionique de l'eau. جداء للماء. KE هي H3O+ في HO-. Donc, H3O+ هي 10 ناقص pH. Donc هي KE على 10 ناقص pH. إلا حسبنا هذه غادي نلقاو 4 في 10 ناقص 4 مول. يعني NH4+ هي 0.4 millimole. إلا بغيت تأكد من هاد la valeur فين غادي تتأكد منها؟ غادي تتأكد منها في les courbes اللي عندك في les données. غادي نوليو لهم بلاتي ونشوفوا كيفاش غادي نتأكدوا منها. NH3. NH3 هي la quantité de matière ديال NH3, le volume VB. حيت le volume VB هو اللي خديناه ها هو. Donc la quantité de matière اللي هي n0 moins x final, ها هي هنا n0 moins x final. Donc نقسمو على VB. N0 هي CB fois VB moins x final sur VB. Parce que la solution S1, le volume ديالها خدينا منها واحد le volume اللي هو VB. Donc CB VB moins x final sur VB. هذه تعطيك CB moins x final sur VB. Donc هذه هي CB moins la concentration de NH4+. حيت x final sur VB هو NH4+. Donc هذه 10 moins 2, هذه 4 10 moins 4 تعطينا 9,6 10 moins 3 mol, c'est-à-dire 9,6 millimol. Donc هذا بالنسبة للسؤال 4-3. نشوفوا السؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه 4-4 قال لك déduire la valeur de pKa. مزيان، déduire la valeur de pKa. حنا كنعرفوا une relation فيها pKa. pKa شنو هي؟ pKa pH égale pKa plus log de la base sur l'acide. pH égale pKa plus log ديال la base على l'acide. علاش استعملنا هاد العلاقه؟ Parce que عندنا pH وعندنا les valeurs ديال NH3 و NH4+. pH donc pKa هي pH moins log ديال NH3 sur NH4+, 10,6 moins log ديال هذا لقيناه 9,4 10 moins 3, 0,4 10 moins 3 غادي نلقاو 9,2، وهذه هي pKa تاع هاد le couple هذا اللي هو NH4 plus NH3. Donc une fois تلقى pKa بلي هاد la base faible, c'est-à-dire مع الماء غادي دير deux flèches. من تكتب la réaction ديال la base مع الماء donc غادي يكون عندك deux flèches. Donc la cinquième question قال لك retrouver en utilisant les trois courbes la valeur de pKa ديال le couple NH4 plus NH3 en déduire précédemment, c'est-à-dire اللي لقيناها قبل. Donc ولكن دابا en utilisant les courbes. Donc كيفاش غادي دير انت utiliser هاد les courbes باش تلقى هاد pKa هادي؟ Donc انت عندك une relation. هاد les courbes شنو فيهم؟ هاد les courbes فيهم concentration ديال NH4 plus و NH3 وفيهم pH. Donc غتولي العلاقه اللي هضرنا عليها قبل. هكا نفكروا، غتقول هاد les courbes فيهم NH4 plus فيهم NH3 en fonction de VA وكاين pH en fonction de VA. يعني نقدر نجمع علاقه فيها NH la concentration ديال NH3 NH4 plus و pH باش نلقى pKa. Oui, il existe une relation اللي هي pH égale pKa moins plus log ديال la base على l'acide. يعني pKa هي pH moins log ديال la base على l'acide. Donc غتقول اودي pH يقدر يكون يساوي pKa فوقاش؟ الا كانوا هاد جوج متساويين. غادي نولي la courbe، هاد جوج متساويين هنا في هاد le point. غتقول هاد جوج متساويين في هاد le point، عندهم la même concentration 4 millimole litre moins 1. Pour quelle valeur de VA؟ غتقرا هنا هاد la valeur de VA. من غتقلب على هاد la valeur de VA غادي تولي. Donc غادي نمشيو نقلبوا على هاد la valeur de VA. شحال لقيناها؟ ها هو من خلال المنحنى 2 3 d'après les deux courbes 2 3 NH4 plus NH3 égale NH4 plus si bien sûr si VA égale 5 millilitres. VA égale 5 millilitres غادي تولي la courbe وتقلب على 5 millilitres فين كاين pH. Donc غادي نوليو la courbe الفوق فين كاين pH، ها هي pH. Donc pH 5 VA égale 5 millilitres هنايا، ونقلب على la valeur de pH غادي تلقاها هنا 9,2 2 4 6 8 غادي تلقاها هنايا هاد la valeur 9,2 exactement la valeur ce qu'on a trouvé précédemment. Donc غتلقاها 9,2. ملاحظه هنا الله يرضي عليكم، هنايا هذا كيتسمى حجم نصف التكافؤ، حيت VAE كانت 10، نصف التكافؤ هي 5، 10 على 2 تعطيك 5. Donc من تبغي la valeur de pKa une courbe ديال pH en fonction de V ajoutée، هادي تقدر تستعملها مثلا في QCM ولا شي حاجه. هاد la méthode directe غادي تجي هنا تقول هذا هو VAE، قسمها على جوج تجي هنايا 5 5 ت projeter هاد la valeur de pH correspond à la valeur de pKa. On peut démontrer cette méthode mais نعقلوا عليها هادي ديما من يكون VA égale VAE sur 2 pH égale pKa. Donc غادي ندوزو la question suivante. La question suivante هي la question suivante هي la question 6. Donc on passe la question. Donc la question 6, indiquer la courbe qui correspond à l'évolution de NH3 avec le volume VA versé. Donc هنايا حنا déjà حسبنا le volume versé, donc plutôt حسبنا la concentration ديال NH3 من كان VA égale à 0, لقينا بلي هي 9,6 mol litre moins 1. Donc pour VA égale à 0, la concentration, التركيز ديال NH3 هو 9,6 millimol. غادي نمشيو نشوفو شكون هي la courbe qui correspond لهاد la valeur. Donc la courbe الاولى, la courbe 2, la courbe 3. La courbe 2 في l'instant 0 شحال كتساوي؟ كتساوي 0,4. و la courbe 3 هنايا غتبدا ب 9,6. Donc هاد la courbe 3 هي اللي كت correspond, هي اللي كتوافق la سميتو la concentration ديال NH3. Donc NH3 correspond à la courbe 3. Donc la concentration de H3 correspond à la courbe 3. Donc 6,2, trouver en utilisant la courbe 1 et l'une des deux courbes de 3 la concentration molaire NH3 du mélange, plutôt NH3, lorsque le pH du mélange réactionnel est pH égal à 8,8. Donc هنايا شنو كتقول؟ كتقول اودي عطاوني la valeur de pH وقالوا لي لقى NH3. ملي كتمشي نتايا ل NH3, قال لك en utilisant هاد les courbes 3, donc la courbe 3 و 2. Donc la courbe 3 هي اللي فيها NH3. ملي كتشوف هنا NH3, NH3 en fonction de VA, يعني باش تلقى la concentration ديال NH3 خصك تقلب على VA. وهما شنو عطاوك؟ مازال عطاونا في les données, عطاوك pH. كاينه une relation بين pH و VA, oui. Donc غادي تقلب انت على la valeur de VA اللي كتوافق هذيك la valeur de pH اللي هي 8.8 هنا هاد la courbe. Donc انت عندك واحد la valeur de pH, هاد la valeur de pH هي 8.8. ها انت 6 هنا 8, 8.2, 4, 6.8. تلقى هاد la valeur de VA شحال كتساوي, ونولي la courbe ديالي ونشوف هاد la valeur de VA شحال la valeur ديال la concentration, يعني ديال التركيز ديال NH3 اللي كيوافق هاد la valeur de VA. Donc الجواب على السؤال هو هذا. قلنا من تكون pH هي 8.8 في المنحنى الاول, يعني في المنحنى رقم 1, VA كانت 7.2. غادي نولي الشكل 3 ونسقط على المنحنى 3. علاش المنحنى 3؟ Parce que المنحنى 3 هو اللي كيوافق لي NH3. Donc la concentration ديال NH3 اللي كتوافق هاد le volume اللي هو 7.2 هي 2 millimol litre moins 1. Donc هادي la concentration ديال NH3. Donc غادي ندوزو la partie 3 ديال l'électrolyse. Donc l'électrolyse, شنو درنا دابا؟ On réalise l'électrolyse d'une solution aqueuse d'acide chlorhydrique H3O plus Cl- de volume V0 égale à 500 ml et de concentration molaire C0 égale à 5 10 moins 2 mol litre moins 1. Pour cela, donc غادي نديرو la concentration سميتو التحليل الكهربائي ديال هاد المحلول اللي هو فيه H3O plus Cl-. Le volume هو 500 ml et de concentration, التركيز المولي هو C0, يعني التركيز ديال H3O plus هو C0 والتركيز ديال Cl- هو C0. Pour cela, on utilise deux électrodes de carbone graphite reliées à un générateur de tension. يعني غادي نديرو, bien sûr, ملي كتهضر على l'électrolyse, يعني une transformation forcée. Forcée par quoi؟ Par un générateur de tension. هو اللي كيحدد le sens تاع le courant, هو اللي كي forcer la réaction. On observe un dégagement d'hydrogène, يعني H2, ثنائي الهيدروجين, au niveau d'une électrode, bien sûr, donc, et le dichlore au niveau de l'autre électrode, bien sûr. Voilà. Donc, شنو عندنا هنايا؟ Les données de l'exercice, عندك les couples OX, Oxred intervenant dans cette électrolyse sont Cl2 Cl-, واخا باينه هذه علاش Cl- réactif, H plus H2. Normalement هنا كانوا خصهم يحطوا لنا H3O plus H2. علاش H plus H2؟ Parce que عندك H3O plus هنايا, donc H3O plus H2, هذا هو le couple. Donc le Faraday, tant que H plus راه une solution, donc H3O plus H2. Donc écrire l'équation de la réaction qui se produit au niveau de l'électrode. Donc غادي نشوفوا بعدا le schéma ديال هاد l'électrolyse. Donc درنا un tube en U. هاد le tube en U عندك un générateur, la borne plus liée لواحد l'électrode و la borne moins liée l'autre électrode. Donc هنا كنعرفوا باللي هاد le générateur هو اللي كيفرض le sens ديال le mouvement تاع les électrons et le courant électrique. Donc le courant électrique, bien sûr, في le sens inverse. ديال le sens du mouvement des électrons, donc conventionnel, هاد le sens conventionnel ديال le courant. Donc هاد les électrons اللي خارجين من هنايا, le générateur راه جايبهم من هنا, من هاد الجهه هادي. Donc هنا, au niveau de cette électrode, بجوار هاد الالكترود, كيوقع فقدان الالكترونات, perte d'électrons, c'est-à-dire oxydation, donc l'anode. هنا كيوقع cumul تاع les électrons, يعني هنايا هنا غادي يوقع اكتساب تاع les électrons, غادي يتوضعوا les électrons وغادي يوقع اكتساب تاع les électrons, donc un gain d'électrons, donc c'est la cathode. Donc هنايا ال cathode, donc هذا cathode lié la borne plutôt négative ديال ال générateur, وهاد انود مرتبط بالقطب الموجب للمولد. Donc ملي كتقرا هاد les couples Cl2 Cl moins H plus H2 direct, كتعرف شكون هما les réactions اللي عندك. Pourquoi? Parce que ملي كتشوف انت Cl2 Cl moins, غتقول في هاد Cl2 Cl moins, شكون هو le réactif اللي عندي المتفاعل؟ عندي Cl moins, هو اللي عندك H3 plus Cl moins. Donc Cl moins هو اللي غادي يعطيك Cl2. الا كان Cl moins اللي يعطيك Cl2, يعني هذه وشنو؟ Oxydation. عطاتنا un oxydant, donc c'est une oxydation, اكسده بجوار الانود, يعني هنا غادي يبان Cl2. غتشوف H plus H2, تقول H plus H3 plus هو المتفاعل. شنو يعطينا هاد H3 plus؟ يعطيني H2. هذا اختزال, réduction بجوار ال cathode. Donc هنا غادي يكون H2 وهنا غادي يكون Cl2. Donc انطلاقا من المزدوجات اللي كيعطيوك هما في les couples اللي كيعطوك هما في les données de l'exercice, مع bien sûr les سميتو les راك عارف la solution شنو فيها, كتعرف شكون هما les réactions اللي غادي يوقعوا au niveau des deux électrodes. Donc السؤال الاول عطينا التفاعل, écrire l'équation de la réaction qui se produit au niveau de la cathode. عطينا التفاعل اللي وقع حدا ال anode plutôt, au niveau de l'anode. Donc بجوار الانود اش من تفاعل غادي يوقع؟ اكسده, اكسده. Donc Cl moins تعطيني اما un demi Cl2 plus un électron. Donc هنايا ضرب في واحد على جوج Cl2 un électron, sinon حيد هاد un demi, ضرب في جوج, deux Cl moins تعطيك Cl2 plus deux électrons. Soit درت هادي ولا هادي, بجوج صحاح. Donc la deuxième question. Deuxième question, écrire l'équation bilan de la réaction de cette électrolyse. كتب لنا المعادلة الكيميائية ديال هذا التحليل الكهربائي. يعني خصنا المعادلة الحصيلة, c'est-à-dire خصنا نديرو المعادلة نفس المعادلة الثانية بجوار cathode. H plus يعطيك H2. Donc ضربنا في un demi H H, donc وزننا الذرات, plus un électron. Donc هنا عندك lacune électronique, plus un électron باش يعطيك un demi H2. نضرب في جوج الا بغيت نضرب في جوج, donc تعطيك 2 H plus plus 2 électrons H2. Soit خدمت بهادي ولا بهادي, بجوج صحاح. Donc المعادله الحاصله, غنجمع les deux demi-équations. اختاريت انا هادي مع هادي. Donc عندك 2 Cl moins plus 2 H plus عطاتنا Cl2 plus H2O. Les préférables, normalement كنا نخصمو ب H3 plus. Donc الا خدمنا ب H3 plus, غادي يكون عندنا واحد 2 H2O زايده هنا. Donc 2 Cl moins plus 2 H3 plus تعطينا Cl2 plus H2 plus 2 H2. Donc la dernière question de cet exercice اللي هي: à partir de l'instant t égale à 0, يعني انطلاقا من لحظة t égale à 0, un courant électrique d'intensité constante I égale à 0,5 ampère circule dans le circuit de l'électrolyse. يعني حتى هي هذا المولد كيعطينا واحد ال courant électrique اللي كيساوي 0,5 ampère. Trouver la valeur du pH de la solution à l'instant t égale à 30 minutes. قال لك لقينا la valeur de pH. واخا نلقاو la valeur de pH, خصك تلقى la concentration ديال اش؟ ديال H3O plus. Donc غادي نولي هنايا غادي نقولوا شنو هو ال pH؟ pH هو moins log ديال H3O plus, يعني خصني la concentration de H3O plus. غادي ندير un tableau d'avancement de la réaction الزوجه اللي درت تما. Donc tableau d'avancement, قلنا بلي Cl moins, la concentration ديالها هي C0, le volume ديال la solution هو V0, donc la concentration ديال هذا, la quantité de matière, C0 fois V0. De même هذا H3 plus, C0 fois V0, 0 0, l'eau en excès bien sûr. Donc هنايا C0 V0 moins 2 x, moins 2 x, x x. حنا خصنا la concentration ديال H3 plus à l'instant t, ها هي C0 V0 moins 2 x. Donc هذه هي la quantité de matière ديال H3 plus plutôt. Donc نولي la concentration. شنو هي la concentration؟ C'est la quantité de matière على le volume. Donc هي C0 V0 moins 2 x, هذه la quantité de matière, كميه الماده, قسمنا على le volume. قسمنا هاد V0 هنا, بقات لنا غير C0 ناقص جوج على V0 x. هادي عندك V0, عندك خاصك x. مين غتجيب x؟ عندك le courant électrique, I égale quoi? N électron fois F sur delta t. شنو هي delta t؟ هي t moins t0, t0 égale 0. N électron هي 2 x, puisque خدمت بهادي. وهادي. Donc هنا عندك deux électrons، هنا deux électrons، c'est-à-dire deux x. Donc I هي deux x fois F sur T. Donc x شنو هي؟ I fois T sur deux F. Donc حنا لقينا x. Je remplace هنا pH égale moins log C0 moins 2 sur V0. ها هي x شنو هي؟ I fois T sur 2 F. Je simplifie par جوج، نختزلهم بجوج. قلنا C0 ناقص I في T على V0 fois F. نعوضو هادي moins litre moins 1، parce que من تحسب، من تقول pH égale moins log de H3O+، ما تنساش بلي هاد la concentration خصها obligé تكون بال moins litre moins 1. Donc هادي راهو moins litre moins 1. هذا 0.5 ampère، T 30 minutes fois 60 secondes، V0 0.5 لتر، كانت 500 ملي 0.5 لتر، هذه 96500، عطاتنا pH égale 1.5. Donc هنايا حاولت انني نعطيكم واحد ثلاثه نتاع les examens، deux sciences maths، واحد sciences physique. ماشي هنا غادي نوقفو، bien sûr غادي ندوزو دابا، ندوزو نخدمو les سميتو les pendules باش نكملو اخر chapitre، donc plutôt l'avant-dernier، parce que l'avant-dernière leçon اللي باقي لنا في هاد ال mécanique. Donc ولكن من اهم الدروس هما هادو ديال les pendules، ديال النواسات. غادي ندير واحد l'étude ان شاء الله نتوفقوا فيها الى كتب الله. Donc الى كتب الله، bien sûr نديرو هاد l'étude ديال النواسات، ومن بعد donc هما اللي غادي نلونسيو في هاد la semaine prochaine le cours نتاع les pendules. Donc نكملو هاد les pendules، les exercices ديالهم، و après bien sûr ان شاء الله سميتو نخدمو، ندوزو نخدمو les examens اللي دازو، soit sciences maths، soit sciences physique، soit SVT، باش تكون عندنا une bonne préparation. En attendant، ان شاء الله ربي يرفع هذا البلاء ونخدمو، bien sûr نرجعو نخدمو les classes ديالنا. الله يوفق.